thusim khat ana ngai kit tau hitin. Hiche thusim hi ahile, Janmang tobang hinkho kiti thusim ihin sei diu ahi. Hiche mihem hinkho a hin inei khat jong akideilou pen ahi thei jin, itup khat jong chu kineilou thei ahin, hamphatna jong kiletsahpi thei ahipon. Boltheina ho jong jingkah meibol kitolmang banga kitolmang jeng thei bep janmang tobang hinkho ahin. Chung le noi loupina jong nikhat le pahcha tobanga hung mollha ding. Nungah gollhang hinkho a jong hin kilungset kingai aumin, hinla hiche ngailutna jong aguilhung joulou tamtah aum jin. Ajona le lhisona le kanan ahin lonkhum jitan. Hiche mihem hinkho hi akidangin, aloupina jong aumin. Jingkah a daitui hung lhah a chungto ni ahung sodoh a vakang thei bep hin khankho hi akidang ngei jengin. Tuni a nuipa jong jing le lunghem a kap jeng thei. Tuni kho a kappa jong jing nikho le lam kit jeng thei. Kithang-atpi thei hilou hel hiche janmang tobang hinkho hi chomkah louvin lei pahcha tobangin ana mollim pai jitan ahi. Khosung khat ahin mihausa nupa khat ana umin, amanin chapa chang khat anei lhonin, hichete hi achennau khosunga dinga ahausa pen jong ahiuvin. Hiti ahijeh chun hinkho chu nomtah in amangun nei le gouvin lungkhamna aneipouvin. Chubang chun hiche khosunga chun chapa lungset umtah khat ana umin, hiche chapang chu kum 15 ahung lhin kum hin anu le apan ana dalha tan. Hiti ahijeh chun ama achangin ahung kivah touvin, anu le apan ana tundohsa in buh tobang chun ahung khanglenin, aman nikho tha alo jin, lekha sim toh ana kopin ahinkho chu ahahsa lheh jengin. Hiche chapang chu anu le apan aneova kipat phatecha ahin khoukhah lhon ahijeh chun, taona hi aphatse in ana mangin, achan chungin akipah in thil hung lhung ho jong athoh dan athemin. Hiche khosung uva chun aloi agol nung apha jou pon, hiche chungchon a chun kivoppi ding jong anei jou pon. Ajeh chu genthei le sopi sanggam bei ahi chu ahi penin. Chubang chun hiche khosung uva chun themjilna in khat aumin, hiche themjilna chu khosunga dinga mihausa te a chu ahin. Hiche themjilna a chun hiche naochagapa jong ana kaijin. Hinla niseh in themjil in jong ana che thei jipon. Ajeh chu na jong atoh angaijin, a in alou jong akiboipi angaijin. Chule athemjilna muna apeh ding ho jong ana kihol jing angaijin. Hiche khosunga mihausa te chapa chun ahinkho nom asa lheh jengin. Hiti ahijeh chun ju le san akichemin lou chang anen. Mihausa ahijeh chun loi le gol jong ahauvin sun le jan ti umlouvin golnop abolun. Khosung chun avah leuvin abangkom le mi jong ahin vo jiuvin. Hiche chapangpa nu le pa hin ahamphatnau akithang-atpin. Hiti ahijeh chun achapau chu min aphatlouna thu asei jongle alunghang lhon jin. Amanin hiti hin ana seiji lhonin, kachapan hitobang thil chu abol ngaipoi. Abol ahitah jongle nangho sei ding aumpoi. Ipi bol jongle ama dingin aboi aum tapoi tin ana donbut ji lhonin. Hiti ahijeh chun khosung min jong ima alo ngam pon. Chubang chun nikhat hi, hiche naochagapa jong natonga kona ahung kile lam hin, khosunga mihausapa chapa chun aloi agol ho toh ana lamtin un. Hichun hiti hin ana seijin, Vo naochagapu, hitia na natoh a naum sang chun jing le ka in vel a hung suthengin, ken kithopi nange tin ana temtan. Hichun naochagapa jong akipah lheh in. Chubang chun ajing nikho chun hichete in vel chu aga sutheng tan. Aman jong a in vel chu phatechan asuhtheng pen, ama dinga natong bangin aha kibolin. Hitichun natoh ahin chaijin nilhah lam ahung hitan. Hiche phat chun pasalpa chun tun ga kisutheng in lang, natoh man sum chu ken hung thah tange tin aseipeh tan. Hichun khatpa jong ache phejin akisutheng set in sum apeh ding chu angah tan. Hitia kinem tah a aum lai chun, pasal khat hin khopam lama dingin ahung kouvin, hichun amapa jong ache phei tan. Hitichun agachen khopam agalhun chun hiche mihaupa chapa le aloi phabep chun ana ngah un. Chuin aman hiti hin ahin seitan, Vo migenthei, natoh man mu ding kinem hih in. Nu le pa bei migenthei that jongleng nachung thusei ding koima aumpoi. Khosung mi masangin that jongleng nahuh ding aumpoi. Ajeh chu kei nei le gouvin kalungkham pon. Kanop le khosung pumpi jong kachoh chai thei ahi, tin ana seitan. Hitobang thu ahin jah a chun aman hitihin adonbut in, akhoh poi golpa. Kanatoh man chu neipe da jongle chun ima akhoh poi. Nanga dinga kabol theisun kahung kithopina joh ahi, tin ana donbut tan. Hitobanga thu ahin sei phat chun khatpa jong alung ahangin, nang migenthei kithopi kangaipoi, tin aseijin ahin votan. Hitichun havoh in avon khopam a chun ana dalha tan. Chubang chun hiche naochagapa chu phat sottah a inboh in, koima ajen ding jong aumpon. Khosung mi koiman jong akisuhkhah lam ana hepon. Hitobang dinmuna aum lai chun alhaset ni jong aumjin, thi ding anop ni jong aumjin. Hinla hiche ho chu aman akijosah pon, hitobang lunggel chu anei tengle taona ana mangjin, lungmong selin ana um kit jitan ahi. Phat le ni ahung chen themjilna muna konin jong ana nodoh tauvin, ajeh chu aman apeh ding ho ape thei tapon. Hitichun kum ahung chen kum phabep jou hin, khosunga nupa haosa teni chu apao ahung dammo tan. Hiche phat chun jenna thei theijin ana jen un, anei agou ho jong ajennan amangun. Phat ahung sot jep phat chun nei le gou ho jong akichai tobang ahung hitan. Hinla apao chu ana damdoh jou pon, aleiset hinkho ana beitan. Apao aumlou phat chun abol theinau jong mihem mitmu theijin akemsuh in, achapao chun niseh le aneh adon man din anei agou ho ajo in, anu jong asugenthei lheh jeng tan. Hiche mihem chun thildang ima bolnom aneipon. Hitichun anei agou ho agam ho man lhomcha chan ahin jo in, kum khat sungin anei le agou lamdoh ho ahin chai tan. Hichepa hi aloi agol toh ava ajin, nupi upa ti umlouvin anop nop u chu ana vouvin. Hiche achennau khosunga chun koima ja aneipon, kichat jong aneipon. Hitiho jouse chu anu le apa jeh ana hipenin. Chubang chun kum le lha ahung chen anu chu akipah thei tapon. Lunggimna jengin alonkhum tan. Achapa la kineppi thei ahitapon, hitia lunggima aum um phat chun atahsa jong alhasam tan. Ni ahung che bangin anu chu ahung dammon. Hitichun hetman louvin aleiset hinkho ana beitan. Anu abei nung chun achapa chu ahung genthei lheh jeng tan. Sum jong anei tapon, anei agou la akijoh chai tan. Hiti ahi phat chun masanga aloi agol hon jong akivoppi nom behseh tapon. Masanga mi phalou umje helou ana hi jeh chun akithopi ding jong aumpon. Mi bang khat vang chun neh le donin ana kithopi nan, hinla mi vangsepa chu ahung hitan. Phat le ni ahung chen aneh le adon atahsan ahin ngaichan, achohna ding la anei tapon. Hiti ahi jeh chun guhchat lahchat ahin bolin, khosung chun mi gancha ho agujin mun chomin ana kijoh jin. Hitichun masanga mi nomsa, mi haosa chapa chu mi gucha mi genthei ahung hitan. Chubang chun alangkhat a naochaga mi genthei pa chun, anu thu apa thu ana ngai jeh in ulsa longin na ana tongin, genthei ni lhaset ni ahung lhun tengle jong taona toh kithon ana palgal kai jin. Hitobang khankho nunkho hethem mi ahi jeh chun, in phatah jong ana kitundoh in ji le cha jong anei jin, nei le gou jong ana kilamdoh in kipah le thanom in, hinkho lui hahsatna ho sumil in ana um tan. Chubang chun phat le ni ahung chen masanga nomtah a hinkho mangpa chun gamsunga kho dangdang hon thil ana gujin, ajo jona hin, achennau a in le agam jong akijoh in, in le lou beijin aum tan. Chubang chun ni le lha ahung chen kho dang khat a thil aguhna hin, khosunga gollhang phabep hin ana manun, hichun gamlah lamin akaiphei jun ana volih tauvin ahi. Thusim akichai tai.